Abatuura kuruga omu byaro bishatu omu tauni kanso ya Katooke nibo bateirwe enjura y'eihunga esiisire emisiri, amaju, amashomero omu disiturikiti ya Kyenjojo. Tubaire nitwetaaga obuyambi bwanyu kutuyamba kutwirukirra aha abasobora kutuyambaho ahabw'okuba buri kimu kyona kisiisikaire ebitooke byona bigwire busaho na kimwe. Nyambe Nyambe bansakarra hanu. Bakuteereho orusu. Banteera orusu, banteera orusu, enju yange teri kubi muno. The matter of the houses, we appeal to the government to give us or to give our people iron sheets so that they can rebuild their houses and the banana suckers. Yeah. Ebyaro ebyakira kuteganisibwa harimu Mwaro A, Mwaro B, Nyabongo na Katara. To write a letter to the cow or to inform him about what has happened and again I, I have written to the town council and any other, uh, any other agent that can give us help we appreciate. Aba nibagira ngu ogu ti murundi gw'okubanza abantu aba kuhikwaho ekigwererezi ekika eki. Beitu nibagira ngu tibakatungaga buhwezi. Omuganda abatuura b'ekyaro kya Karama One, Karama Two, Nshungyezi, Kikyengye na Nyakasi aho omu rurembo rwa Mbarara nabo nibashaba gavumenti okubakwatiraho bwanyima y'okuteerwa omuyaga omu kiro ekya busheesha eriizooba. Rwangye ruhwireho, weena arukumbagiire omuyaga. Nyine baijukuru bangye, omu nju turimu abantu ikumi. Omuyaga gututeereire kimwe, eshaaha nimpamya ziba ziri nka 11. Ekanisa egyo erimu abantu barikuhika nka 45. Nyekiro haizire omuyaga shaaha nka 12 n'ekicweka gwagishenyagura gwagitwara, gwashiisha amabaati 30, gwashiisha ebyoma, instruments zangye zaafa n'ebindi byona ebicwekyereiremu. Ekiyungu kyangye kitwirwe omuyaga n'esitoha kandi tinyine na ky'okuta aha mahega. Entookye zaagyenda, muhogo. Bamwe omu baabaire abeebembezi abaasa kuhika omu mwanya ogu nabo bangyera aha eiraka ry'abatuura okushaba gavumenti okubakwatiraho. Nahikaho nabasaasibwaho nk'omuntu, mazima tubasaasibwe, gavumenti mutahemu n'amaani mingi, abantu bari omu school fees, abantu bariyo tibaine ky'okurya, babahereze embibo endiijo, gavumenti ku erikubaasa kubaha embibo bakareeba ngu batandika bakora ki, batandika busya. Nangwa mutuhikye n'owa Nabbanja nk'omuntu aije areebe ngu ebintu ebi yaaha abantu embibo, baakwatira abaana school fees, abantu babone ekyokurya. N'amaju gagyenzire nk'enju ya Isahuriire ekambukire, church ya Pastor Tom ekambukire. Abeebembezi nibagira ngu Amaka agarengire omuri nkaaga nibo bateganisiibwe. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Daniel Baingana.